Walini uafafetai ilo sana lo famai ua ilo atino ai ilo tausipe amai olo alofa Upole atuala fulfulaina le sunga ya sau. Ola o foi malanga mai Australia. Ai tele lope se pese fia pese toina. Ai tatu su mai le fa pela fa pese ngal toina lu mai. Ya le se mea ya su mai mo le upo ale tu meeting. Ale se mea ya.
ia e foi tiu la ele foi ele se o pufa malo si mo tatu ainga ia e mo foi fa felo ia so man malo tatu li me faola e se que viso so me fa ainga mo tua fo alo ia me se foi ele pa ele se la si tu la no tatu carecia no fo atofi ma vai me se uso muito fafine ya me se alo na fanau vai me tatu ma futa ni chula ole atu fa tete sume fa fena ina ole la noa tu ino mai foi se fa malo si mutato e foi aso te tonu le aso se sta o foi wala samu muni le o sana e salo le sa sauni foi sume fa fena ya o tu mai la no fa taila wala noa ole lua fe ole lua tolu sama mai foi lei san postei no ulai po kuso ya tu sala o lua le tu sang ya le uto e ta tu to fe lo ai fa taile lo fo le tua balana fa malo longa so i fu mo ta to ola e ui fo ina a mia le tua nisio tina na fo ana fo na malanga mai o no nisio tina se mate wainga a mia le tua e tato lo tele wai o le unga la vale o tato amen le asise alo le maliu mleot fo melta la tusi ale tustala e pelu wa o to fia le tanata e tasi lo la to ai mulmuliane o famsinoma. For it's appointed unto man to die once, and after that is the judgment. O inga e le mwhaiona na alo tātou le oti. O le appointment le mwhain solia le tangata. E whaina e solia lau appointment me fōmai. O whelava. E le mwhaina na solia lau appointment me oti. Whatever it is appointed for man to die. For umona si le fia ele tua, le taimi o tangata. No inga. E au in sauni tangata i sustain. Amen? Le taimi ele tua, wa e pule lava le tua. Yeso i fua ma tato wola. Whamaro whaftaile. Tato kalesia famalos famalole tau le taua mai le upo paulo ya Timoteo tau le taua le fatu tua tamo tuia le ola e fawa o samdia mo tato e ele tato tau o umo samdia le tua e ala i le tato nga luenga o lo fai mo le tua i ia lava le li ia ai o sina upu fo i e whamalosi mo tātou i ne fo i tū la i tū sa i male le aso o tātou tū lata tu fo i le whai unga o te sanga i a whape fo i le amitanga o te sanga fo i a tātou i ia le tūa i lo nā lofa ma lo nā ngale lei a maua mai lea i le tusi e a kopo a whai e lau tuspa ia so e ai sina upo e whamalosi e fwoi tātou ya ko polum ta mumua e na le fana fai pula fai pulima se fana tama fai puvan ta to fai ta fata si ai pa fai o e lo tus ia fai o le poto soto na ole tuia le tua le foa i te mai te mata uma ma le le a foa i mai lea i a teia a
ia ole atu ma le whātuatua o lava ni masa saru. Wa ole masa saru, tusa ia ma le peau o sami, so le tani, a wherafu o ina. A walawa ni manatu le tamata na te maua se me tasi mai le li. O le tamata whaoto o torua, whale tu mau ia i ona uma. Ia, whakatai, ia le tua i le na whiong pa ia, pe unu whaitawina. Le tua le matu tamā, umanera matu whaitawina la u whionga. Sao ni le tangata whatawaa, le vai malibalea, le tau mawhai whamatala la u whionga. Mala watu ila u whionga ngā pa ia o e lava o le whaila u masiri. E vele tangata e whai mese ala vaa o lufi ngalo. Ai wheta lai oi o matu roto. I o matu la mona ai la upu. Ma le mea o e whina ngalo ai mo i matu. Le i mawis whamalo si au mo la u whanau mo i matu uma. Ai fo ia tu pere mi inga ia te oi. Ono lo swafa Isu. Amen. Ia o nei whai upuna e mawa i se manatu. Te tono malama o mo iei tātou. I nei upu me le whionga pa ia le tua. Tusi ala apostolo Iakopu. E pe whatatau le i le poto. I le tūlanga pe a whai i me la mia poto. Pe le whamanatu mai mo tātou. O le poto se tasi o me tāua o le soifuanga le tātou te iai. Ai te le voito i ngā poto. Poto SS, le poto salalau. Ia o le poto tā longa po ngā luenga, po le biznisi, po le alama tu i ngā poto. Ia poto fo i whanau e o sa ili poto. Ia o onga ma me muwha pēnā. Pe vona whamai le tusi a whata otu. O le matau I le tua o le amatanga o le poto. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ia, e se pon mana I o na whai upu a le puna masa ina whai whanau. Matau I le tua te maua le poto. Ia, o le si whai poto laurangi e te mi volele tango o le tamititili. I lo ngā mu vela, I ona mula le lima, utinga. Ia, ona ore listemi wa le tango ye. O la ua poto, wana I lola na mese se. Ai mawane le poto, utinga. Ia, e fo ia, tūlanga fo le leo pe maua se mai. Ia, unmuleane, po se la vea se mea, po la se tūlanga se tūlo. E maua le poto. But o te ilo le poto le tau tala I Iakopu. O le poto mai le tua e tau o le godly wisdom. O le o ai whaifoe na e talo I le tua e mai le poto. Ia, ma e I fwoi ngā rue ngā tangata e tau na whai. E whai o le aonga I e tau na e aru susu e me whai lau me aonga. Wai le tete ia sau le poto. E tau na whai tau le tusi. Ia ma susu e le me aonga ina ia maua le poto e awala mai e. Fwai mai le tua le poto. Alafu e whai lau ngā rue. E le matai na e talo I le tua. Ia, ala te talo e le mapena e talo ana e whunufole. A e talo le tua. Ia, whai lau ngā rue ma susu. Yeah, whailau e waianga. There is a part, it's our part to play. We pray God, and there is a part for us to do. In order to have wisdom or have knowledge or understanding or whatever. But I mean, I achieve. I tūlanga o le poto.
E foi le fionga le tua. Le voi fai mai ia I fo ia tala timo a Paulo ia Timoteo. O le tusi pa ia o le poto. Lolo i o le fionga le tua. E te fa mai. O le fionga le tua o tusi uma e mai le mama o le tua ia e o ngā ia oa iai. Ia oa oai, ia oa iai. E wha tonu wai, e wha poto wai. I le ame tonu. Ma sao nia ai mo ngā ruenga le lei. Lo ingo, le fionga le tua. O le tusi le tato te whaita, le wa pena e talo le tua peru mai akopo. Talo I le tua. Ai te tau ona e su e le fionga le tua. Ma ai le fionga le tua le mai. E a oa o ai, e a oa I ai, e wha atonu ai, e wha poto ai. Ma, ona sao nia le mo ngā ruenga le lei. Ma le au nei le tu. Ara mo I mai tala le whai salamu. O le poto o le malama lama. Yo wala. Ia ma le sulu yo vai. Tu lama pena. Lo ringo le malama lama o le me tatu te loa ai. Sao vali lo lama le tatu te iai. O le fionga le tu. Talo wa le. O le mene iai e to tele. Ia nana latu atu si lea. Ta puni lo le fale ta tia. Tu atu tango ai e pesa lotu. Le fionga le tua. Wale fia tangata feitau le fionga le tua. Ile Yesu. Ala pe mali tala tu spaia. Ia Yesu o mai le ongi. Ele o le ongi le me ai. Le ongi le fionga le tua. E toi fiule sa I. Wale ma le fionga le tua. Le temili olo le kuspaia. Le kaki wole. O tulanga na hole le ai. O foi a chawi. Esse tem me a motai foi tão tuspaia. Ia, ma vai le fionga le tu. Ai o le manino le fionga le tu le tulanga. E mana I foi tala solmona. Ana tu foi solmona na. Alma solmona fai. Ia na. Ole le tu el poto. Ai le ma pea e fai ne fai sol mo le tu e mai pok ma nga mai al pok. Ala le ver sol mo nga ale ma nga pok. Fa ma sino lo na lu. Le nga o te ko mai se mai le poto o te fa ma sino e lo nu. Le nga o to tele. Le fai lo fa wala ponda fai sol mo ma tu po la tit. Fa o lo te ma to fia lo te mai fai me tu pula. Mai le tua mai le poto o te fa msino ma loto matala. Mai le tua o le leile me o fai mai ai. Ai o te ele na le poto te vatu ya te oi. O te vatu ya te oi le loto matala ma le poto me o vatu o loa. Te vatu le mamano. I will give you riches and I will give you honor. And discernment ma me mo fa pena. Ia I loai la we fa mai le fionga le tua o le fionga le tua ia le pelo fo le ati ona na. E o mai e o ai e ma fo I ma fa pena no o I o tanata. E vai tu rinai lo pomon. I le fionga le tua pe o le pelo. Ai fa mai tala sol mona foi le tu se fata o to le lua. Lo wata le ye. A fa e talia opu. Ma e te lo loto o polo inga. Wa e tu wai lo telinga I le poto. Fa sanga tu wai lo loto I le fautot. A fa I lava te vala o watu le atamai. Ma e le o te le atu le fautot. A fa te sai ili ya te ia pe o sai ili o le ario. A fai te susue iai, bei on susue ile olo lilo. Ona e longona ina lea, o le matau ia Iova, ma e mau ai le poto I le tua. A wa Iova, na te foa I mai le poto, mai ona fonga le poto, ma le whaututa. Na te ua le poto moa, wea mio sao, o le tani tā o ia, ie o tongu lo latu savati.
O manino ai iwa mai, o Iova e mai le poto. O le atua na te mai le poto. Ai pe ana fai atu. E ele tatou me fai. Le i tatou maua le poto. Tatou fai tau mi susu e le fionga le tua. E ata le te talo, ma le te tonu o me le masa saro pe fa mai ako. Le tatou fai tau ini. Aia, fai tau le na fionga. Susu e le na fionga pa ia. Wa le fai mai le manino ai fa mai. Awa o Iova la te fo i mai le poto. Tua manino le se fai long fisi. Ma fa mai leo o lisi fai pule. A o le poto i lo loto. Ma ua maa lia ia te oele ata mai. E fa fe ao le maa fau ia te oe. E leo ia te oe le fau tete. Ma la vea ia te oe ai le ala le ana. Ai le tangata o tautalo ai mea fa pipi. O le poto na te la vea ia te oe. E fwani fa mai le tusia. E fata o tō lava le e tō. E fata o tua i le tua ma lo loto a tua o te whana o langa lo lava ta mai. Ma e mana tua o ia i ola o na fata lui nei le e ia oe. And he will direct your paths. Acknowledge him in everything you do. And God will direct your ways or your paths. O le tūlanga nā pēna tau wha mataani atu o le tūlanga o le poto. O le poto, o le mea mai le tua. E mana i fwoi na mai na ia kopo o le tūlanga le poto. E iai ma le whatuatua. Lisi mea nai tauna iai, e iai ma lo whatuatua i le tua. Ai le ngata le whatuatua. Ai awane i masa salo, without doubt. Trust in God without doubt. E whai mai, e tau un tato wole atu i le tua, whai pue lima le tato whai tawina, mo le poto. A yese tasi wale se poto, ina ole atu ia i le tua. O ia na te fōa ina mai, ia te tato, ia le poto le. Mai a fai ole e se poto, i so oto ina ole atu ia i le tua, ole fōa i te le mai i te ngata uma, ma le tautaua, ona fōa ina mai lea ia te ia. Ole se poto ina ole atu ia. If anyone lacks wisdom, pray and ask God in faith. And he will give it to you. Now, that is a promise from the word of God. Fulfulanga na mai le fionga le tua. E wha manatu mai e tātou. E le ngatai, e tātou wole atu. Ma tātou whaitau. Le fionga le tua, le wha mai polo. O le tusi le a wa oia o ai whatonu whapoto. E sa ni ai mo ngai wenga le lei malawa. Ma le tātou o nanga i le tua. O le fionga le tua. Masani o mātou yaso i sa moa mātou o tufa me o tuspaia. E iai le whaptonga le ta o le kidams. I ke tiona. Mātou la tufa ia onga ma tufa i me o hotel ma me whapena office. I me o tuspaia. E ave tu o tau tinonga tene o tangata whaola i nai. E atu i hotel tangata te o tau tu spaia fai tau. Ia te ele ua la ngona e msusunga le nganga whaola i nai. Ina fo ngai wenga sa fai na waiteni. Sa lo le fai e laulangi. I le fionga le tua. O le mea te tau ona tatu i loa. O iei le nido tangata na te fia maua le poto lea. Mai le tua. Ona ole atu le tua is a godly wisdom. Ole poto fa le tua.
e mai le tua wai e se poto ho ia le laulangi na e mai Paulo ia konito o le poto o le laulangi o le vale le na vale na i lumo le tua poto fa le laulangi a le poto le poto mai le tua po le poto fa le tua e ole atu wai le tua ma ia sa vali i le tu fa le nganga po le fa le nganga ai ua ni sa vali le sala ma le malama o Keriso ai o le poto na tatou te maua pe a fai tatou te ole atu i le tua ma ro tatou i loa e iai lo tatou manaonga mo le tua ai le ngata i lea o le mea whaongai na le poto lea pe a fai fo i mai le tua po le ale mea o lo e mana o ai whaongai na i le tua o lo si le fia fo i le tua le manaonga na i lo loto pio le ta ua le tala le ia son mona le na mai va meso mona mai le poto ina ia whamasino e lo nu to tele ia e te tauna i se ni wa si te via la ole e mai le poto e le tua ale lo por ane fai poto le alo tangata whaoa e le se meo fai a te tau ona i aile me whaonga i le pole ni e mana mia e afo i e ole atua i le tua i ona mai le tua le poto na lua fai mai e te tauna tatou sa ili atu i le tua aua ma le masa salo fai poe ono le tatou fai tau i ia ole atu ma le whatutua aua lava ne masa salo wa le masa salo e tusa ia ma le peau le sani e sou i le matangi ma whelafo lafo ina ole atu le whatutua aua lava ma le masa salo without doubt. Pray to God, ask God in faith without doubt, and God will give it to you. For my afai ai for wa le masa salo e pe o pe au sami e fe so ina e le tu mau pe na vole sa mo fat ia man fe so ina ai no langa msalo to telo to ngata o lo ia tu langa na lo fe so ina tato umai telo mea leo langa pa penana fe so ina ai le se taimi tato te baba ai i le fionga le tua ma tato ole atu i le tua a le ki le na mai au ani masa salo tato ole atu ma le fatu tua to tato loto i le tua ma le tonu atu to o ia na te mai le poto ia te tato awa lava ma le masa salo ma le tara listangata o le tangata o le fatu tua fo le ise winga e ngao i tutu sama le ai se fatu tua the empty meaningless faith may be worse than none o le tulanga na ai pe vone fa maia e tala Yesu vona ia ile tu se matayo mai ole fa lomo ya upu ma faia eia o te fatu saina o ia ilea ili tangata poto a tangata poto failo na fale ilungo papa ami mal matangi a pesi mai malu malsami ile me faio ma lu aisha wala fa vai ilungo papa o Yesu Keriso. Aleluia. O tangata poto luna, o tangata e whalongo. Ile ngata e whalongo, a wha mai e whai. I tūlanga e tauna i ai. E wha mai i le tala, a le wha mai i le tala a i fo ia Jacob. Aua ma le masa salo. Wa ole masa salo e peo le ngalu, peo le tangata e whesoa ina. Ma fetoso ina i peau o le sami. E a fo i whapena ona iai.
Lista ngata o lisi taimi o ilunga pe ala lo ngalu fore al ngalu va pe lista la ngata ai va pe na o lista taimi o ilunga o lista taimi o ilan na fa tu sama ya kopu tu langa na o lisi me na mai na ile no mai fa lo to lua po le tapo mai de po tanga fa lo to lua ele motu I me uma fa mai fo le tala Yesu na ta o na ele por tu si fo Matayo ele Matayo ono na fa mai la tala ele me fa ona I tu e lua why it's a lo fa ele just ite ino ele just ele me fa ona ele tua ato mamone mingo me tupe pole o fa penal tu langa o lisi tanga na ona itu ele yetu elua a ta to ke shano e taun ta to lo le tu le ta tu ona yai ben fetala Yesu amoro sa tolu ona e saule mulmul mai atia. We must take up our cross, deny ourselves, and follow Jesus. Maile tala ale Peru. Ya tu ese me mafa uma ma vena mafa. Ai tatou sa vali. Me tamu mo ele ale tanu o tatou luma. Tatou baba yatu ya Yesu. Olela te fa ato toina. Lo tatou fa tua. Let's throw off everything that hinders and the sin that easily entangles, and let us run with perseverance the race marked before us. Amen. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. Tato baba yatu ya Yesu, o ia na te faato toina, lo tato fatu tua. Tato tau fituli la le tanu, famaitu ese abenga mamafa. Tela venga lo tatou tau amena. Fa mai Yesu o mai ata o to uma tinga ina maftia venga. O malo lo. Come to me, all you are heavy laden, and I will give you rest. Ole afo ole tulanga le nai. Ia wani le falo to lua. O lo fina ngalo le tua na te mai a tātou me uma tātou te ole atua I a te ina. O le atu le poto na te mai pe fo le fetala Yesu ile matai o nai fitu o lon tāu koe fitu, lon fai koe fitu. Mai o tō le atu, o na fōina mai lea, I o tō sa ili o na tō maua lea, I o tō tui, o na tō ina mai lea I a te o tō. Lese me tu uele tua mo tatou fo mai e pei ona watu e tama ila na whanau me ole mai ai e whapena fo ona mai ele tua siri ona fo mai ele tua me uma tatou te ole tua including the wisdom from God if we ask him in faith and without doubt. Hallelujah. Mai lisi mea ia tatou ole atu I le tua mea mai wali stala ya kopo. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives that you may spend what you get on your pleasures. Ona sisele mea lai ole tua I le tua. Aleve me tuspa ia yo to what ole atu le tua le me tusa malon finangalo ona fo ina mai le pe afai tusa mal finangalo le tua me tato te ole tua ata to ole atu la ele fa pe ole le na pe o ile pe ma tuspa io te ole le tua mal pop ai fo tato me tau fai ole le fa tu tua normal masa salo ma tu watu ato ile tua o tato lotu ile be finangalo ai o ia tato. Yeah, come.
ko sa mai le ko tiki uma ole poto na mai le tua ele ngata foi la e tato mawole poto ai tato wola e le poto ma tato whanga ina le poto ua mai e le tua ia te tato e tau tala ia kopo i le ia kopo na tolu sfultolu o mai oi se la te mawole poto le na poto e tolu sfultolu oi so tau ua poto ma ua malama ina faali mai ia tia ule ami o lei ia ulava ngā luenga i le anga malu o ia i poto una li fole i lalo o mai e leo le poto le lei wa luifo mai lunga au lale la langi ia ma le faali tino o le faate moni ia alwane ele sfulfitu a le poto mai lunga e mua o le mama ile o file mo e anga malu e ngana mo fie e tumu ile lofa ma le fole lei e le fa pito e le fa tanga fai o le poto na mai le tua fa mai e file mo fa mai e mama fa mai e lofa e tumu ile lofa o fole lei le alofa fu e le alofa pito e le fa tanga fai le poto na e a foi tato te mena mia le poto mai le tu e ia le lofa e ia le file mu o wa o le tua o le lofa o le tua o le file mu ai fa mai le tala fo ia tala Paulo ia Efeso 5 su 5 e su fitu ai tatou ola i le poto mai e whaangaina aso o le nei o langa wa o so nei o le ana o mai e le whai upo su 5 o le nei i e whae tete o tau ina i o tau sa vali ma le whao tauta au ane i whapei o e vare lea a i whapei o e papoto i whaangaina o tau waso le nei o langa wa o na po nei o le anga o le nei au ane i whavalea o tau ai o tau i loa le fina ngalo le ri. Make the most of the opportunity. Make the most of the opportunity. Mai ele tua le amanoa. Mai ele tua le poto. Mai o tau sava vali ma le poto. Ia whaangaina o tau waso le leo langa. Ai se a waso nei o le anga. Because the days are evil. We are living in the evil days now. I tatu i loa i sa vali ma le poto. Sa vali ma le whaututa. Whaanga aso leo langa. Manu maua le amanoa. Wai le whaavau o tatou iai. Ele nei o langa tatou te iai. Ai whai mai o le nei. Awani whaavalea o tou ai iate o tou. E loa le fila ngalo le li. Mai e tatou i loa lo na fila ngalo. Mo i tatou. Whata oto Yesu i tau pou isfulu. Mai no mai tau pou i tau 5. O sauni ala tu soaru. Au isi tau pou. Whapena ona le sauni. I tau pou poto. Le tangata o lai sauni ui. Tato te le mai loa. O tato iai. I taimi whai i tau leo langa. Ai maua le poto mai le tua. I whapea ona tātou whaongai nai so i fua ma na tātou ola. Mo ia, se manu o maua le amanoa.
e le whamanatu mai mo i tātou. Ia whasosoani mai le nganga o le tua ma ia whalo i tele mai ana whionga mo i tātou i nei tūla. Ia whapea ona whamansia i pe tātou whamaralos tau o mo le li tātou whamaralos tātou ngā rurue manu wao. Ai le i o mai le pō tātou te marolo ai. Ia whamuia le tua so sali whinangalo mo tātou roto. E ala ila nā whionga le aso. Ono o swafo Yesu. Amen.